nrog kuv saib kuv tus cousin lub tsev na. Kuv tus cousin nkawd kuj yuav tau lub tsev yom, nkawd yuav tau lub tsev ces tias nkawd caw wb mus saib na, wb mus saib saib zoo cas na, mam li muab thaij thaij rau nej saib os. 335 phav na, 335 phav, tsis yog 300 dollar, 300 phav 35 yom. Peb mus saib saib zoo li cas yom, ib lub me nyuam tsev me me tab sis peb mus saib seb ho zoo li cas na. Es mam mus thaij thaij rau nej sawv daws saib os, thiab kuv yuav mus thaij rau kuv tus nyab, peb tus nyab lawv nyob puag tim Nplog teb saib, lawv xav xav pom peb cov tsev nyob tim no saib zoo li cas na yom. Es nej ho caum caum wb pab saib os na. Tam sim no mas tsheb coob kawg, rush hour na tam no, ces tsheb coob kawg nkaus li os. Tam no yog 3 moos, yuav luag txog 4 moos tab tom busy neeg pais ua hauj lwm. Lub tshuaj no ces tso ceev ua luaj li thiab. Taub hau xwb ne. Tam sim no mas tab tom tsheb coob kawg. Tsheb coob kawg tag. Li taub hau no tseem los tom no thiab. Tsheb coob, loj mus txog tim lawv tsev. Kub kub ho txias txias, kub kub ho txias txias thiab. Mus kiag, tsis mus tsheb ces mus kiag. Wb yuav mus nkag rau hauv cuaj 14 lawm. Tau tsheb khiav pem no kev loj lawm. Tais npluaj lawm, tais npluaj txhom neeg lawm. Tub ceev xwm, tais npluaj txhom neeg. Lub tsheb poob qab ke hauv ne. Tsaug zog na, lub hauv na. Ua cas ne, poob qab ke. Lub sij hawm tsheb tab tom zoo li tam sim no na, lub sij hawm tsheb khiav ib lub, tsis yog tib tiv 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 no yom, nws tsis yog sib sib uas coob coob es maj mam maj mam na, cov khiav zoo li tam sim no mas lawv, yog koj tsis keej keej tsav tsheb no ces koj tsav tsis tshua laib tsheb na, rau qhov lub sij hawm no, rau qhov lub sij hawm no ces lawv tsis tshua kam koj nkag na yom, tsis tso yus nkag ces lawv tsis tshua kam koj nkag pes tsheej lees los yog pauv kab na, ces koj yuav tsum keej keej xwb. Yuav tsum keej keej ib yam tus no mas thiaj ua laib na, thiab koj tsum nrawm nrawm xwb mas koj thiaj nkag laib. Ho yog koj tsis nrawm nrawm no ces, koj tsis nrawm nrawm li lub liab liab pauv no no ces koj nkag tsis tshua laib, lawv tsis tshua kam tso koj nkag kab na, koj mus pauv lees na yom. Nyob teb chaws Amelikas ces lawv tias change lane no na, qhov ntawd na Amelikas hu li ntawd na, tab sis mas yog pauv kab. Sij hawm no ces yog yus tsis keej ces yeej, ces thaum lub sij hawm no no ces yog tias thaum tsheb nres ib pab ib pab lawm no ces koj tsis nyuaj rau koj no yom, tab sis thaum lub sij hawm tsheb koj ceev kuv ceev li ces lawv yeej tsis zam koj, koj tsis zam lawv li ces thiaj li muaj accident na. Lub sij hawm no ces koj yuav tsum keej keej, koj ntau kiag xaiv noom nkag plaws xwb no mas lawv thiaj li na, lawv tsis kam tso koj mus. Tsheb coob tas tas li os. Kuv tsis tau, txij puag thaum muaj kab mob los na, muaj kab mob los ces kuv tsis tau tuaj mus thaum tsheb coob no kiag li. Tam sim no mas tsheb coob tshaj plaws li. Peb tab tom mus rau qhov tsheb coob coob tshaj plaws li na. Ntawm no ces tsheb coob tshaj plaws li os. Cov niag tsheb loj loj na, kuv thaj nyiam cov niag tsheb loj loj no li. Cov no mas tsiaj tsiaj pob tw cov no. Lawv yus qab mas lawv cwv nplej cwv nplej cwv nplej ntawm yus lub pob tw tsheb xwb mas yus tsis tshua tau luag. Yus tsav tsheb me yus mus ze mas zoo, cov loj no tseem muaj lub yuav nqus yus lub tsheb rau tod thiab ho. Tsheb coob heev, lub no thaiv kuv kab lawm. Kuv cia niag taub laus, niag cov loj loj no ces kuv ua tias pog laus ib taub laus na. Cov no yog pog laus ib taub laus na, cov loj loj no. Nws yuav mus 35 xwb. Loj ib lub pem ib lub nrad li os ntuj. Cas tsheb no mas loj tiag tiag thiab tiag. Tsheb coob tiag lawm. Pem ua ntej los ib lub, nram qab los ib lub os. Tsheb tau khoom kev deb. Ib no yuav mus Nuaj na, mus rau 35 Nuaj na. Tsis kab no kab yuav mus xauj xwb los. Tsheb coob tiag tiag. Saib no saib puas yog. Tsam yog kab niag tawm mus xauj ne. Tsis paub, tsis paub tias mus xauj los tsheb loj. Mam li txog tod koj saib tod seb zoo cas. I don't know. Txog tod seb cas mam paub kab xwb. Muaj muaj kab mob ces sawv daws nyob nyob tsev, kuv yeej tsis tawm tsav tsheb mus rau tej qho tsheb coob coob li no li na. Ces zoo nkaus li yus rov qab. Lub ntawd no yuav mawj thiab no, txhob mus cia nws mus tso. No emergency xwb. Tso emergency. Ces zoo nkaus li yus tsis tshua keej tsav tsheb rau thaum tsheb coob coob na. Tsheb coob tag tag. Yuav mus txais rau ib txoj na. Muaj ntau txoj kev loj kawg. Tsheb coob tshaj plaws li lawm. Tus yog mus rau exit only na. Tsis yog kom kawg nkaus tod seb li cas tsis paub a. Tsheb mas coob tag tag. Peb lub xyoo los thawj thawj zaug kuv tuaj mus rau tom qhov tsheb coob mas. Exit only, yog mus Nuaj, exit mus Nuaj only. Tsheb coob tiag. Cov niag pog laus yawm laus mas coob mus. Saib tsheb xwb los lom zem kawg. Tuaj lawm. Los mus puag tim lub tsheb daj daj. Nej mus dab tsi cas coob tag npaum no li no? Lawv hauj lwm, lawv puas tswv, los tim lub daj daj tim no los. Yuav mus rau tus 35, kev loj thiab. Zaum no ces muab nej kiv nej qhov muag daj daj na. Txoj los nrad los coob, txoj nram no yog 35. 35 na, txoj no 35 ib, txoj no 35 ib na. Lub raj ko yuav nkag thiab. Tsheb mas coob tag tag li os, tam no. No mas, tam no mas dev ntsawm kawg li na. Tsheb zoo no mas dev ntsawm thiab, yus lub tsheb tsis muaj zog mas nkag nyuaj kawg thiab os. Koj leeb tsheb tsis mus, leeb tsheb tsis mus thiab ces nkag nyuaj kawg. Pais rau txoj tshiab los. Txoj no ces mus rau Nuaj na, tag kis no na, txoj 35 no mus txog ntua pob nws Nuaj mus rau Canada tib si. Tab tom neeg lawb hauj lwm los na tam sim no, tab tom neeg lawb hauj lwm los ces tsheb thiaj coob coob. Tab sis yeej coob li no tas hnub tas hmo li os. Tsuas yog puag thaum 12 moos ib tag hmo txog 1 moos ces thiaj tsis muaj tsheb xwb. Tom qab ntawd ces rov qab muaj tsheb npaum li qhov kuv hnov li na. Ib niag pog laus los tav kiag kuv txoj hau kev thiab. Pog laus thauj kib nyiaj, thaub laus thauj kib nyiaj. Tuaj txog lawm na. Tuaj txog seb mus saib seb lub tsev zoo cas. Twb tsis pom nkawd nyob hauv tsev ne. Lub twg ne? Lub twg na? Lub xias ko mos, lub txhov paib ko mos. Tsis yog. Yog mos. Tsis yog. Tsheb nyob twg? Tej nkawd rov qab mus tos os. Ua, mus saib hauv seb lawv puas nyob tsev, mus saib theem saib zoo cas. Kuv tuaj txog ntawm lub tsev no na. Lub tsev no mob kawg na. Hle khau los tsis hle? Lub tsev zoo no, tsev zoo no. Loj kawg. Tsev Meskas mas loj li no. Lub no lawv ua ob lub lev room hauv daim ntawv na, ces lub tsev muaj peb lub lev room. Tsev nyob tim Meskas teb no mas loj li no na. Yog koj mus nram Nkas Las, ib lub qhov rooj Nkas Las laj. Ces loj no na. Nyob loj tiag yog. Ob lub qhov rooj mus nram Nkas Las. Dub, nej tej kev npau suav. Tsev zoo kawg na. Ua, nyob loj tiag tiag. Nyob loj dav li dav na. Tsis yeej yog li os, 300 phav lawm thiab tiag lauj. Wow, nyob loj cuag no lawm. Nyob loj tiag tiag li. No ces nkas laj. Qhov no ces yog qhov chaw rau tsheb na nram no. Ces qhov no yog hoob rau tsheb, rau tsheb. 300 phav ces zoo. Hoob no, hoob no mov, hoob no mov. Qhov no yog muab ua hoob noj mov los tau na, loj dav dav kawg nkaus li. Tus tswv yog tus me me na. Tus tswv yog tus me me na. Vim neeg me siab loj ne. Loj tiag. Neeg me siab loj. Saib na, saib lub tsev tim Meskas teb no seb zoo cas na. No ces yog lub qhov cub na no na. Teb chaws Amelikas no ces lub qhov cub ces zoo li no. Lub qhov cub no ces no ces lub xeeb na. No yog xeeb na. Ces lub qhov chaw no loj loj tag zog no na. Lub niag microwave no vim muaj puas tau na? Ces tshem vim muaj microwave. Ok, peb mus tom cov hoob pw lawm. Teb chaws no ces ib sab no ib tog no ces nws yog cov hoob pw xwb yom. Ces peb pais tom cov hoob pw os. Pais cov hoob pw. Ntawm no ces yog hoob nab na. Lub hoob nab ces nws zoo no. Wow, zoo nkauj kawg nkaus li. Hoob nab ces nws muaj cov no lawm. Muaj cov no zoo nkauj no los peb muaj cov tas kas laus no pua thiab. Ces muaj cov tas kas laus no pua, cov thais no rau. Pom kuv leej twg, pom kuv nyob tid twb txaj muag li os. Hmoob Nab ces peb nyob teb chaws no ces peb ua Hmoob Nab ua no na, ua lub qhov rooj li no yom, ua lub qhov rooj no na, lub qhov rooj li no no ces peb muaj no, muaj lub qhov rooj no ces los li no na. Ces lub xeej nyob sab tim no, no lub hoob lub ntxuav ntxuav muag, tab sis lub Hmoob Nab no ces nyob sab tom no, Hmoob Nab nyob tom no na, Hmoob Nab nyob sab tom no los, ces lawv muaj lub hoob da dej nyob rau qhov no na, hoob da dej zoo nyob rau ntawm no na. Muaj lub hoob da dej loj zoo rau qhov no na. Muaj hoob da dej zoo rau no, ces lawv yeej pua cov tais kaus zoo tas zog li na. Ces Hmoob Nab ces yeej zoo li no na. Hmoob Nab ces yeej cov zoo li no. Ces tawm mus na, tawm mus sab nraud, peb mus saib cov hoob na. Qhov loj thiab. Peb hoob pw na, ces cov hoob loj loj li no na. No yog cov hoob loj loj na. Cov hoob no loj kawg kiag. Ces no hoob no yog hoob me nyuam yaus na, hoob no me nyuam yaus hoob pw. Cov tsev zab tsim no mas lawv muaj lub tsev zoo no na, cov Amelikas mas lawv muaj lub no na, nej ua ib lub hoob li no ces nej cia li ua kiag lub closet li no xwb yom, teb chaws no ces ua lub zoo no na, ces ua lub closet zoo li no. Ua lub no rau khaub ncaws na, ces lawv yeej muaj tej pas no tib si nyob hauv lub closet no na yom. Ces koj rau khaub ncaws rau no xwb, kho khaub ncaws rau nram cov pas no xwb. Ces hoob no ces yeej yog lub closet loj loj lawm na, no yog lub rau khaub ncaws. Ces sab tom no na, mus tom no yog ib hoob thiab, ib hoob loj nyob no, hoob no thiab na. Hoob no los yog ib hoob thiab, hoob no ib hoob thiab. Ces hoob no los nws ua lub hoob loj loj dav dav na, hoob no dav dav thiab. Muaj ib lub hoob rau khaub ncaws nyob rau ntawm no thiab. Ces hoob no ces yeej muaj cov qhov rooj kaw na, kaw li no. Ua, yeej kaw nrov nreeg lauj, yeej kaw nrov nreeg no, kaw kiag no ces qhib kiag xwb na. Ces qhib kiag no xwb ces qhib hlo li no yom. Ces dav kawg nkaus thiab. Ua, hoob pem no thiab lauj, hoob pem no los loj kawg nkaus thiab. Hoob pem no los loj kawg nkaus thiab na. Loj thiab zoo kawg li, hoob no zoo kawg kiag li thiab. Zoo no na, hoob no los muaj ib lub rau khaub ncaws na, no yeej muaj cov khaub ncaws qhuam xwb thiab no thiab na. Ces peb rov qab tawm mus rau tom no. Yog, rau tom no na, mus ua basement seb. Thiab no kuv yuav mus rau sab hauv qab daus na. Qab daus loj thiab zoo nkauj kawg. Loj dav tiag tiag thiab. No tab tom ok. Muaj ib hoob nyob no, loj dav kawg. Loj dav tiag tiag. Ces muaj ib hoob pw nyob tom no thiab na. Muaj ib hoob pw nyob rau tom no thiab. Hoob no hoob loj loj na, hoob pw no hoob loj loj na. Muaj plaub hoob pw. Ces muaj hoob loj rau sab tom no thiab. Hoob no hoob loj loj na. Loj ib yam nkaus li cov nyob sab saud thiab, lub tsev no nws muaj li tsib hoob pw no na. Ces teb chaws no ces lawv yeej ua lub closet na. Nyab Kuab, yog koj pom kuv qhov video no ces koj saib na, saib tsev Amelikas tim teb chaws Amelikas os. Ces hoob ib hoob nyob twg, tub ntxawg hoob na. Tub ntxawg hoob nyob pem no. Pem no yog tub ntxawg hoob. Hoob pem no hoob yuav muab ua rau tub ntxawg. Hoob no lawv tseem tsis tau ua complete hoob no. Yog hoob no tsis tau ua complete. Ok, hoob no tsis tau tiav na, hoob no yog plaub pw na, tab sis lub thib tsib no, ces no yog lub hoob nab thiab. Hoob nab ces yuav tsum ua no na. Ces hoob nab ces yuav tau ua cov no, ua cov da da dej no na. Peb cov da da dej ces ua li no xwb os. Ces Meskas no yog ua no xwb. No ces yog lub saum, lub no lub da dej sawv ntsug na. Da dej sawv ntsug. Tsev tim Meskas ces zoo no xwb na. Yuav na, no yog 300 phav li puas tau kuv hais na. Ces nws muaj ib hoob dav no na. Nws muaj ib lub, lub ntawm pom pom no ces yog qhov ci nqaij noj. No yog ib hoob nyob, nyob rau nraum zoov na. Ces loj thiab dav kawg nkaus, lub tsev loj kawg na. Ua tsaug nej saib saib kuv na, es kuv nrog coj nej los saib saib tsev los txog txij no xwb na, es mam li sib ntsib dua.